Tikulandireni omvera athu nonse kulikonse kumwe muli kuchokera mzigawo zonse zinayi za mdziko lino. Dziwani kuti ifa Dreams Media timakunyadirani kwambiri chifukwa munapanga chisankho chotsatira ife kuti tizikupatsirani zonse zomwe zikuchitika mdziko muno. Kuno ndi ku Zodiac Broadcasting Station, ZBS. Ndi nthawi ya nkhani zathu mchichewa. Mabwino kupatsirani nkhanizi ndine Chisomo Nyirenda poyamba nayi mitu yake. Dziko la Malawi lasaina pangano logula chimanga ndi dziko la Zambia pa mtengo wa $77 million za America. Boma latilipitiriza ntchito yogawa zipangizo za ulimi zotsika mtengo pansi pa ndondomeko ya AIP chaka chino. Dziko la South Africa liyamba kuumiriza ogwira ntchito mboma kukhala ndi chiphaso cha visa popita mdzikolo. Ndipo mzamasewero timu ya Mighty Wanderers yasendera mapointi kwa FCB Nyasa Big Bullets mu TNM Super League itakong'otha Blue Eagles 3-1 dzulo. Tiyendikhale modzi. Maiko a Malawi ndi Zambia asayinirana mgwirizano wa ndalama zokwana $77 million za America omwe dziko la Zambia libweretse mdziko lino chimanga cholemera 200,000 metric tons pofuna kuthana ndi vuto la njala mdziko muno. Akuluakulu a nthambi zoona zachakudya National Food Reserve Agencies za maiko awiriwa asayina pangano lachitatu kuti atsogolere ndondomeko zobweretsa chimangachi mwachangu mdziko muno. Nduna ya zaulimi ya dziko lino a Rosa Mbilizi ndi a Ruben Mtolo a dziko la Zambia yati mgwirizano wachitika nthawi yomwe dziko la Malawi likufunikira thandizo la msanga la chakudya. Chisomo Chingwalu ali ndi zambiri. Polankhula pamwambo osayinira mgwirizanowu, nduna ya zaulimi a Rosa Mbilizi inati maiko a Malawi ndi Zambia afulumizitsa ndondomeko yobweretsa chimanga mdziko muno potsatira vuto la njala lomwe lakhudza dziko lino. Mabe Mbilizi anati boma likukonza zokhazikika kwambiri pa ndondomeko za ulimi wa mthirira ogwiritsa ntchito zipangizo za makono komanso wa malonda ngati mbali imodzi yothanira natu ndi vuto la njala. Chimanga chimene tikugula ku Zambia ndi chimanga chimene a MVAC amene amayang'ana kuti kodi ndi anthu angati amene atakhale ndithu kuti alibiretu chakudya avutika ndi njala tapeza kuti ndi anthu 4 million. Ndiye chimanga chimene tikugulachi tikuchita target anthu 4 million amenewo. Koma Amalawi asaponderezedwe kugula chimanga chodula zimenezo ndesizowa. Mawu ake nduna ya zaulimi ya mdziko la Zambia a Ruben Mtolo yati chimanga chomwe chikubwera mdziko muno ndi cha mtengo wapatali. Tabwera kuno aministala atifotokozera mwa satane kuti njala ili kuno ni yamphamvu ni yolimba. Vanthu almost 4 million vazapezeka ni njala kuchokera mwezi wa Mawa, in fact mwezi uno mpaka March, October to March kuzakhala njala yowawa. Ndiye alulimbikira kuti vinthu chimanga chibwere msanga kuti njala ija isakaphe vanthu. Mtsogoleri wa dziko la Malawi a Peter Mutharika ndi a Hakainde Hichilema a dziko la Zambia ndiwo anachita chothekera koyambirira komwe kuti mgwirizanowu ukhalepo. Kafukufuku akuonetsa kuti anthu pafupifupi 4 million ali pa chiopsezo cha njala potsatira kusachita bwino kwa zokolola mnyengo ya ulimi yapitayi. M'malo mwa Zodiac ndine Chisomo Chingwalu. Boma latsimikiza kuti lipitiriza ndi ndondomeko ya zipangizo za ulimi zotsika mtengo AIP yomwe ulamuliro wapita wamagwiritsa ntchito ngakhale lati lisintha zina ndi zina za ndondomekoyi. Nduna ya zaulimi ya Rosa Mbilizi yati boma lapeza kale komwe ligule zipangizo za ndondomekoyi ndipo lidzapereka kwa anthu okhawo oyenera mu nthawi yofulumira. Koma akatswiri wa zaulimi Dr. Kingdom Kwapata wati ndondomekoyi ngakhale atayisintha singapindulire dziko lino. Chisomo Chingwalu wadzanso ndi ripotire. Nduna ya zaulimi a Rosa Mbilizi yati boma lipitirizabe ndi ndondomeko ya AIP ngakhale ayisinthe pakugwiritsa ntchito kwake. Mbilizi ati padakali pano misika yodalirika yogulako zipangizo za ndondomekoyi ayipeza kale. AIP lenkhani ya fertilizer andi cholinga cha AIP ndikuonetsetsa kuti alimi ambiri akhale ndi fertilizer makamaka alimi amene ali ovutika kuti agule fertilizer uja pa mtengo wochipa. Ife tipitiriza ndondomeko imeneyoyo komano kagawidwe ka fertilizer kaja tifuna tikaunikenso kawiri koma tipanga zimenezo zomwe changu kwambiri kuti anthu fertilizer alandire. Koma katswiri pa nkhani za ulimi Dr. Kingdom Kwapata wati ganizoli silipindulira anthu mdziko muno
ponena kuti ndondomekoyi ikulephera kale kufikira cholinga chake chomwe ndikuthetsa njala. Pakabe akali pano poboma limafunika kuti ilingalire kuti igwire ntchito ndi ma medium scale farmers amene ali ndi kuthekera kuti akhoza kulima chokudya chokwanira kudyetsa wina aliyense mdziko muno komanso china kusala kuti chikhoza kupangidwa export kunja kwa dziko lino. Akuluakulu ena ogwira ntchito ku nduna wa zaulimi atiuza kuti nduna ya zaulimi yayitanitsa mkumano lero kuti akadaula akambirane za ndondomekoyi kuphatikizapo za chiwerengero choyenera kupindula komanso kuchuluka kwa zipangizo ndi feteleza yomwe boma likuyenera kugula. M'malo mwa Zodiac ndine Chisomo Chingwalu. Bungwe lona zomangamanga la Coast Malawi lati kuyembekezera kuti mchitidwe wakatangale mu ntchito zomangamanga uthamula muliro watsopano wa President Peter Mutharika kuti dziko lino likhale ndi zomangamanga zokhazikika. Wapampando wa bungweli Engineer Samuel Beaton wati nzodandaulitsa kuti mchitidwe wakatangale ndi ziphuphu kusowa upangiri pakati pa kampani zomangamanga za mdziko muno komanso kukwera mtengo kwa zipangizo zomangamanga zakhala zikubwezeretsa mbuyo zomangamanga. Pa tsiku lomwe analumbira kukhala mtsogoleri, President Mutharika anachenjeza zochotsa ntchito aliyense yemwe adzapezeke akusakaza ndalama za boma. Christopher Sande ali ndi ripoti. Bungwe lolimbikitsa zitukuko zomangamanga la Coast Malawi lati ntchito zomangamanga zolimba komanso zokhazikika ndi zofunika kwambiri pa chitukuko cha dziko lino. Koma wapa mpando wa bungweli Engineer Samuel Beaton wati nzodandaulitsa kuti ntchito zomangamangazi zakhala zikukumana ndi mavuto ambiri kuphatikizapo kukula kwa katangale ndi ziphuphu, kusowa upangiri pakati pa kampani zina zomangamanga za mdziko muno komanso kukwera mtengo kwa zipangizo za zomangamanga zakhala zikubwezeretsa mbuyo ntchito zomangamanga mdziko muno. Iwo adandaulanso ndi kusowa kwa pulani yokonzanso zitukuko zomangamanga zomwe zilipo kale komanso ntchito wa boma wokonda kuyamba zitukuko zatsopano pomwe likudziwa bwino lomwe kuti ndalama palibe. Engineer Beaton wapempha boma la President Peter Mutharika kuti lithane ndi katangale mu ntchito zomangamanga komanso kuonetsetsa kuti zipangizo zina za zomangamanga zikukonzedwa mdziko muno. Mwina tingapempha boma kuti maprojekti yake ilimbikitse nkhani yoyika zinthu poyera kuti ntchito zikatuluka aliyense azitha kuona komanso macontractors amene ali ndi capacity kapena amene ali ndi kuthekera apasidwe ntchito zimenezi. Iwo alimbikitsanso boma kuti likhale ndi pulani yomakonza mwansanga zitukukozi podandaula ndi kusakonzedwa kwa misewu ina ya mdziko muno kuphatikizapo msewu wa M1. Pa tsiku lomwe amalumbira, President Mutharika anachenjezapo zochotsa aliyense yemwe adzapezeke akusakaza ndalama za boma. President yu wakhalanso akulimbikitsa adindo kuti adzigwira ntchito yawo molimbika komanso molemekeza zofuna komanso ufulu wa Malawi. M'malo mwa Zodiac ndine Christopher Sande. Unduna wa zamaphunziro wati chiwerengero chakusowa kwa mabuku msukulu za sekondari mdziko muno chili pa 50%. Mmodzi mwa akuluakulu ona zamaphunziro mchigawo chakumwera a Feiji Mpasi Mwale wauza Zodiac kuti izi zikukhudza kakhonzedwe ka ophunzira maka msukulu za sekondarezi. Iwo anena izi dzulo pomwe sukulu ya Malawi College of Accountancy imapereka mabuku msukulu za sekondari ziwiri ndi kundende ya Blantyre okwana 5 million kwacha. Chikonde Mphande walemba ripoti ili. Mmodzi mwa akuluakulu oona zamaphunziro mchigawo chakumwera a Feiji Mpasi Mwale wati sukulu zambiri mdziko muno zili ndi mabuku osakwanira. Amwale amikira sukulu ya Malawi College of Accountancy kamba kopereka mabuku ku sukulu za sekondari zoyendera ziwiri komanso ku ndende ya Blantyre. Mmodzi mwa akuluakulu ku sukulu ya MCA Aisnat Lengani wati ali ndi udindo wothandiza ndi chifukwa chake apereka mabukuwa. Alengani ati mabukuwa awapereka ku sukulu za sekondari zoyendera zamanja na malimwe komanso ku ndende ya Blantyre ndipo zosagwiritsa ntchito ndalama yoposera 5 million kwacha. Iwo ati apitiriza kuthandiza mdziko muno makamakaso kupereka maphunziro ku sukulu zina. Mmodzi mwa akuluakulu ku ndende ya Blantyre Peter Perera wayamikira sukulu ya Malawi College of Accountancy kamba kathandizoli. Aperera ali pakali pano ku ndende ya Blantyre kulophunzira 376 a primary komanso ophunzira 190 a secondary. Kuchokera mu mzinda wa Blantyre malo mwa Zodiac ndine Chikondi Niko Mphande. Mumvera nkhani pano pa Zodiac ndipo muli ndine Chisomo Nyowenda tisanapitirire tonenso mitu yake. Dziko la South Africa liyamba kumiliza kugwira ntchito mboma kukhala ndi chiphaso cha visa popita mdzikolo.
dziko la Malawi lasaina pangano logula chimanga ndi dziko la Zambia pa mtengo wa $77 million za America. Boma lati lipitiriza ntchito yogawa zipangizo zolimi zotsika mtengo pasi pa ndondomeko ya AIP chaka chino. Ndipo mzamasewero timu ya Mighty Wanderers yasendera mapointi kwa FCB Nyasa Big Bullets mu TNM Super League itakong'ontha Blue Eagles 3-1 dzulo. Popitirira nkhanizi, unduna ona za maubale ya dziko lino ndi maiko ena wati Amalawi omwe ali ndi ziphaso zapadera monga omwe amagwira ntchito mboma tsopano adzifunika kuti apeze chiphaso choyendera cha visa posalipira ndalama iliyonse asanalowe mdziko la South Africa. Mneneri mundunawo a Charles Nkhalamba wati omwe ali ndi ziphaso zoyendera zawamba sakuyenera kupeza ziphaso zapaderazi kuti akakhale mdziko la South Africa kwa masiku osapitirira 30. Ndipo mmodzi mwa akatswiri pa nkhani za maubale a maiko achimwemwe tsitsi wati akukhulupirira kuti iyi ndi imodzi mwa ndondomeko zomwe boma la South Africa layika pofuna kuonesetsa kuti omwe akulowa mdzikolo ndi okhawo omwe ali ndi zowayenereza. Zambiri mulipoti ili lomwe alemba ndi Rachel July. Unduna ona za maubale a dziko lino ndi maiko ena wati posachedwapa ukumana ndi nthumwi za mdziko la South Africa kuti achite zokambirana pa ndondomeko zatsopano zolowera mdziko la South Africa zomwe dzikolo lakhazikitsa. Mneneri mundunawo a Charles Nkhalamba wati mwazina Amalawi omwe ali ndi ziphaso zoyendera zapadera zomwe pa Chingerezi amaziti service passport akuyenera kutenga ziphaso zoyendera zapadera za visa asananyamuke mdziko muno kupita mdziko la South Africa koma samalipira ndalama iliyonse. Amalawi amene ali ndi ma diplomatic kapena ma ordinary passport akuloledwa kupita mdziko la South Africa kwa masiku okwana 30 mosalipira kana kalikonse komanso mosapanga apply timati visa. Ndipo mmodzi mwa akatswiri pa nkhani za maubale a maiko ena achimwemwe tsitsi wati akukhulupirira kuti iyi ndi njira imodzi yomwe dziko la South Africa akugwiritsa ntchito pofuna kuonetsetsa kuti onse omwe akulowa mdzikolo ali ndi zowayenereza kutero. Ndi chinthu chosadabwitsa kwenikweni kuti ngati dziko ku South Africa kuaganiza zoyika ndondomeko zimenezi polingalira kuti chaposedwa apa kwakhala kumachitika zinthu ndi mabungwe osiyanasiyana kapena magulu osiyanasiyana dziko limene la South Africa zofuna kuti anthu amene sinzika za dziko limene la South Africa zibwerere m'makwawo. Malingana ndi unduna ona za maubale a dziko lino ndi maiko ena, onse omwe ali ndi ziphaso zawamba adziloledwa kulowa mdzikolo opanda visa. M'malo mwa Zodiac kuno kuli Longwe ndine Rachel July. Kukalonga apolisi ati kutsika kwa milandu ya upandu ndi ngozi zapamsewu mgawo lachitatu la chaka chino ndi 27.5% komanso 18.8% ndikamba kolimbikitsa ntchito yopereka chitetezo, misonkhano yophunzitsa anthu komanso ubale wabwino ndi anthu akumudzi. Mkulu wa apolisi mbomalo a Kevin Mulezo wauza Zodiac kuti chaka chino kwachitika milandu ya upandu 140 kuyerekeza ndi 193 chaka chatha, pomwe anthu asanu afa pa ngozi zapamsewu chaka chino kuyerekeza ndi 11 chaka chatha. Komabe milandu yomira m'madzi yachuluka ndi 40% pomwe anthu asanu ndi awiri amira kuyerekeza ndi asanu chaka chatha. Amulezo anayankhula ndi Adam Zundaninge. Zachitika chifukwa cha ubale wabwino umene ife apolisi tinali nawo ndi anthu onse okhudzidwa ndi nkhani zimenezi kuno kukalonga. Tinali ndi ubale wabwino ndi atenga mbali osiyanasiyana, mafumu anali mbali yathu, even anzathu ku council ndi ena onse inu atola nkhani munali mbali yathu. Chifukwa chake tinakwanitsa kuti milandu itsike motere. Komanso mmene kuti tinalimbikitsanso kwambiri mbali yofufuza. Anthu amene amapanga milandu imeneyi tinafufuza mwamphamvu, ndipo milandu yambiri inaitengera ku khoti, anamangidwa ku khoti, monena kuti anthu ambiri amene amativutitsa kuno kukalonga pakali pano ali ku prison. Chifukwa chake tinalibe milandu yambiri. Komanso tikatenga pa ngozi zapamsewu zimene zinatsikanso chifukwa chakuti tinalimbikitsa kwambiri mapatrol. Mkulu wa polisi mboma la Kalonga Kelvin Mulezo.
kampani yopanga magetsi ya Igenco yati kuonjezera njira zina zimene imagwiritsa ntchito popanga magetsi pofuna kuti magetsi azipezeka modalirika pofuna kukweza chuma cha dziko lino. Mkulu wa kampani Engineer Maxon Chitao analankhula atayendera ntchito yopanga magetsi kuchokera ku mphamvu ya dzuwa kuna njoka m'boma la Salima. Ntchito iyi ikadzatha idzapanga 50 megawatts koma iyamba ndi 10 megawatts mwezi wa Disemba chaka chino. Achitao ati anaganiza zoonjezera njira zopangira magetsi ataona kuti kudalira madzi okha nkosadalirika. Iwo afotokoza. Malo ano tikuyika solar energy kulenga magetsi okudzuwa. Ndimona indi farm imetalika mapanelo ambiri kuti tipange magetsi a solar azipita ku grid. Kuti anthu azipanga supply kwa anthu. Malo amene tidagula ndi 105 hectares. Palimaza ke plant yokwana 50 megawatts. Kumaramba ni pati yoyamba ime 10 megawatts. Ndete mene iyi pamara kapano kumaliza tuona kuti November kamatha kaleka fika mu December talumikiza ku magetsiwa kupita ku magetsi amene marenga Eskom topanga supply kukulu. Tabanga izizi foti magetsi athu ambiri amachokera ku madzi. Nde madziwo ndi kutsinje wa Shire kumene kuli kumwera kumene kwa zaka 5 kumbuyoko kwakhala kubwera mphepo ija yamkuntho ndi mvula yambiri imene khali kononga madamu athu komanso nkhani mapawa line. Maxon Chitao, mkulu wa kampani ya Igenco. Mzamalonda bungwe la Lilongwe Water Board likutaya pafupifupi 2 billion kwacha pachaka chifukwa cha madzi otayika ndi mchitidwe wa umbanda okuba madzi. Mkulu wa bungwe Elias Mbewe ndiye wanena izi ku Lilongwe pa ulendo wa Rankhani okaona momwe ntchito yomanga malo amadzi ikuyendera, omwe akuti athandizira bungweli kukwaniritsa kupanga mlingo wa 172 million liters pa tsiku. Franklin Mtambalika walemba ripoti ili. Bungwe la Lilongwe Water Board lati kuzimazima kwa magetsi kukhudza ntchito yopanga madzi mu mzinda wa Lilongwe ndi madera ozungulira. Chiwerengero cha anthu ofuna madzi mu mzindawo nacho akuti chikukwera, pomwe pano bungweli likuyenera kupanga 175 million liters ya madzi kudutsa mlingo wake wa 122 million liters pa tsiku. Mkulu wa bungweli Asili Mbewe wanena izi lachitatu ku Lilongwe pa ulendo wa Rankhani, komwenso adandaula kuti akutaya 2 billion kwacha kunchitidwe okuba madzi. Tapanga secure drama kuchokera ku European Investment Bank kudzera kuboma yokona 20 million euros. Project imene icho ninga chake ndikuti tikhaleso ndi makina a solar. Padakali pano inde ma station athu ena tiliso ndi solar ngati pa Chikungu, pa Nalikule, ku Airwing kumeneko tili ndi masola ma booster stations. Kunoko so tili nganizo chimenechi kuti tikhale pa solar energy. Pakadali pano mkulu wa dera la kumwera mchigawo chopanga madzi Adani Kafuka wati anthu ena akutaya zinyalala ndi kulima m'madera momwe mumadutsa madzi zomwe zikukhudza ntchito zawo. Madzi athu amene kutenga mutsinje kakhala kuti ndiwonongeka kwambiri, zimatipangitsanso kuti tizononga ndalama zambiri kugula mankhwala oti tizipangira treat madzi athu. Zinthu ngati michere ya fertilizer imafika mudamuja zimene zikupangitsa kunena kuti ifeyo tizononga ndalama zambiri ngakhale ndi quality yoyenera imene imafunira World Health Organization. Ntchitoyi yomwe yatsala pang'ono kumalizika akuyigwira ndi thandizo la 20 million euros, ndipo pali chiyembekezo kuti ikatha mwezi wa March chaka chamawa idzathandizira kupanga 53 million liters ya madzi. Malo mwa Zodiac kuno ku Lilongwe, ndine Franklin Mtambalika. Mzamasewero timu ya Mighty Wanderers FC yachepetsa kusiyana kwa chiwerengero cha mapointi ndi timu ya FCB Nyasa Big Bullets yomwe ikutsogolera mndandanda wa matimu mu TNM Super League kufika pa anayi okha pamene yagonjetsa Blue Eagles ndi zigoli zitatu kwa chimodzi pa bwalo la Nankhaka ku Lilongwe dzulo. Blessings Mwalilino amwetsa zigoli ziwiri yekha pamene china anamwetsa ndi Isaac Kaliati, pamene pia Saka ndi amene anamwetsa chigoli cha Blue Eagles koma zinali zitavuta kale. Nomads sopano ili ndi mapoint 45 kuchokera pa masewero 19. Bright Kanyama walemba ripoti ili. Mighty Wanderers ilowera masewero amumzinda wa Blantyre aja amadziwika kuti Blantyre Derby kumatero a Sabatayi ikutsalira ndi mapointi anayi pansi pa timu yomwe ikutsogolera mndandanda wa matimu mu TNM Super League ya FCB Nyasa Big Bullets. Izi zili chomwechi kamba kuti timu iyi yagonjetsa Blue Eagles ndi zigoli zitatu kwa chimodzi pa bwalo la Nankhaka ku Lilongwe. Blessings Mwalilino anamwetsa zigoli ziwiri yekha mu gawo loyambirira asanabwere Isaac Kaliati kugolesa chigoli china kudzera pa penalty kuti Wanderers zitsogola ndi zigoli zitatu, koma Topia Saka anabweza chigoli chimodzi kumbali ya Eagles kuti masewerowa atere 3-1 kukomera timu ya ku Blantyre. Bob Mpinganjira omwe amaphunzitsa timu ya Mighty Wanderers ati kupambanako kunali kofunikira kwa iwo potengera kuti timu imwe yakulimbana nayo
kwambiri ya Bullets inapambana lachiwiri. Zigoli zitatu mezi zinthu zabwino kwambiri kuti miyathu nyamata asera bwino ngakhale panali zina ndi zina zoti mina magezi nakati pesa kumenya mpira koma ndiyamikire anyamata kuti amenya game yabwino andi pamapeto ake tapambana tapeza 3 points. Kumbali yake mphunzitsi wa timu ya Black Eagles Atikileke Msakakona wati kugonjaku nkodandaulitsa potengera kuti akuchokeranso kugonja masewero ena ndi Civil Service United posachedwa. Tikale basi kuti really pali kwambiri Mathiona awiri onse last Sunday 3-1 ndi Civil today 3-1 ndi Wanderers. I think we tikale basi kuti really pali kozaba ndi apa become game maybe process pang'ono. Pamasewero ena Ekaya FC yachita chamuna kugonjetsa Kamuzu Barracks ndi zigoli zitatu kwa Chilowere pa bwalo la Kamuzu kudzera mwa zigoli za Emmanuel Savieri mwana mwetsa ziwiri komanso chimodzi kuchokera kwa James Lumbe pamene Civil Service United yafanana mphamvu ndi Mighty Tigers posagolesana chigoli chilichonse pa bwalo la Civil ku Lilongwe. Malo mwa Zodiac Dine Bright Kanyama. Ndi nkhani imene yonso tafika ometo pa nkhanizi koma tisanasiyane tonenso mitu yake. Dziko la Malawi lasaina pangano logula chimanga ndi dziko la Zambia pa mtengo wa $77 million za America. Boma lati lipitiriza ntchito yogawa zipangizo za ulimi zotsika mtengo pansi pa ndondomeko ya AIP chaka chino. Dziko la South Africa liyamba kuumiriza ogwira ntchito mboma kukhala ndi chiphaso cha visa popita mdzikolo. Ndipo mzamasewero timu ya Mighty Wanderers yasendera mapoint kwa FCB Nyasa Big Bullets mu TNM Super League itakungontha Blue Eagles 3-1 dzulo. Munali ndine Chisomo Nyoenda zikomo pokhala nafe mawa bwino. Tsopano tikupatsirani za nyengo. Akupatsirani za nyengo ndi amazinga bwenzi losaona nyengo. Tiyembekezere nyengo ya mphepo ndi ya mitambo yapatali mauno masana tiyembekezere nyengo ya mphepo ya mitambonso yapatali komanso nyengo yotentha. Mphepo ya mmwera ikuyembekezereka kupitirira kuwomba pa nyanja zathu monga nyanja Malawi ndi nyanja zina choncho onse omwe amagwisa ntchito nyanja akuchenjezedwa kukhala atcheru ndi osamalitsa pa nthawiyi pofuna kupewa kutaya miyoyo komanso katundu. Kwa Ngabu nyengoyi ikuyembekezeka kukhala pakati pa 22 ndi 31 degrees Celsius, kumangochi 21 ndi 31 degrees Celsius, kulilongwe 16 ndi 28 degrees Celsius, ku Blantyre nyengoyi ikhala pakati pa 15 ndi 26 degrees Celsius, pamene ku Mzuzu 14 ndi 26 degrees Celsius. Mphepo ikumbachokera kumwera chakumvuma ndipo pofika mmawa tiyembekezere nyengo ya mphepo ndi mitambo yapatali. Dzuwa likuyembekezeka kulowa 19 minutes to 6 ku Mzuzu ndi ku Blantyre, pamene kulilongwe dzuwa likuyembekezeka kulowa 16 minutes to 6. Za nyengo kuchokera ku nthambi yoona za nyengo ndi kusintha kwa nyengo mdziko muno nzomwezi nali ndine Dave Tisungane Majawa. Mawa bwino. Amakupatsirani za nyengo ndi amazinga bwenzi losaona nyengo. Makolo ndi osanamira za nzeru ndipo makolo amafunikira chisamaliro choyenera. Ku Mazim timayamikira thanzi labwino. Ndondomeko ya Senior Citizen Scheme inapangidwira mamembala opitirira zaka 55. Mudzipano tapangani subscribe chifukwa mukatero inu ndife tidzendera limodzi kuyambira lero mpaka na masiku omwe akubwera kusogoloko. Timabweratu ndi nkhani zochokera ngodya zonse zinayi za mdziko lino kotero kuti inu simukuyenera kuti mukhale kunja kwa nkhani zimenezi. Tapangani subscribe, like, comment komanso share kuti tikhale limodzi mu ulendo umenewu.